Doğanın en güçlü bitkilerinden biri kekik. Kekik, özellikle Akdeniz ikliminin sıcak ve güneşli bölgelerinde yetişir. En çok da dağlık, taşlık ve kurak toprakları sever. Kekik, güneşi sever, doğa onu en doğru yerde yetiştirir. Kekik, doğanın en güçlü doğal antibiyotiklerinden biridir. Bakteri ve virüslerle savaşır, solunumu rahatlatır, bağışıklığı güçlendirir. Bir tutam kekiği kaynar suya ekle, 10 dakika demle, mucizesine tanık ol.